Omono twibo chini question tai chini ADC area yakarwi ma rwnai hinwi no chwng tini achukmani. Ar tai kaisa bepar, chwng o swkango nukha je recently kaisa BSF camp khainai hinwi nai je jaga chini fully ADC area, pure ADC area no a jaga o BSF camp khainai hinwi a jaga jaga thangwi nai demarcation khai tongwi mani. Hingkhe omono chini question hingkhe tini Chichiri Mile ukologo kwbangma agi Kamraj colony tabuk jaga kwbangma tongo. Abono ei general khainai paikha borok. Hingkhe general aro tabuk borok tongnai bo kwrwi. A jaga o BSF camp khaiman le. Hingkhe general area no borok je tlang thangmani, a jaga o khe borok kuno dino office adalot ni bagwi kuno abo khaiya. Sudu ADC area, ADC area mane tamo chwngno thwngtokjago. Tamni hwnle chwngno borok land ni patta rwya. Patta maya mane tamo chini dokhol simi se. Dokhol no nana to ekdom sohoj. Boni bagwi a dokhol no nanani bagwi bongni je general area o hwnkha khe teibo jaga no rate bari rwi phalnani bagwi bong borok unnoyon khaina bagwi nai jaga no, a jaga no khe general area khe office adalot khaijakya. Hingkhe tamni bagwi ADC area no mokol kiyor ba? ADC area no mokol kiyorwi tini Borkumari hai koita part chikon sara koita part twi nai abono je BSF camp khaina naimani omono twibo chini oppose. Boni bagwi no chwng tini o jaga sitting demonstration 2 din dhore chwng achukmani. Oboni bisingtwi norok achukmani bisingtwi norok kunu respond omo hai rok kebo bai sasajakha ba? Respond to romdi chwngno response rwnai sabo magistrate, district magistrate, SDM tei DC. DC bo oro nichoi khobor soi gana, DM ni oro khobor soi gana. Bo DM phainai, asas rw phainai, omo bo status o tong. Chwngbo to already DM bai kok salai tongo, mono bo status o tong. Abo borok chwngno phainai, ai, bwskango phaiwi openly borok chwngno written ma rwnai je norokno omo omo jaga twlangjakya, omo omo twlangjakya hinwi borok chwngno abo ma rwnai. Karon tei kaisa borok jaga twlangnani bo eto sohoj ya, jaga twlangnani eto sohoj, bong jaga le bumung khai phaio twlangnani bagwi nai, kintu demarcation bong map kwrwi, jemon Nagar Panchayat ni bepar. Nagar Panchayat borok homok khona to homok khona house rwkha, kintu borokni map kwrwi. Hingkhe map kwrwi hingkhe tang swkang swkang chengba. Hingkhe omo twi tabuk stop khaina bagwi chini ADC government khaijak. Chini oroni ILPC, mane Indigenous Land Protection Committee hinwi bo chwng kaisa case khainai. Abo bo already finalize draft, finalize khaijak, abo draft already wngjak. Ukil ni yago tabuk kagoj. Hingkha hingkhe omo twinai tabuk romdi o BSF camp khaina naima rok, jemon chini o Korimura, tabuk chini RPS je rubber bagan. Aro to maximum borok land patta kwrwi. Abono bo khwna naharwi mano. Oboni le gana ono. Lungtang Pathani Azad, Lungtang Sora bo BSF headquarter khaima jaga. Omo kwbangma jaga lajak tongo. Aborok khe bwswk jora chini borok rokni jaga aro tongo. Aro to prai, ani to aswk idea kwrwi, tamo kha hwnkhe ang aphuru o present ang Tripura bo kwrwi, ang aphuru already Shillong o se. Ar main kok hwnkhe abo Bamfront ni amalo wngmani, CPM ni amalo wngmani, somboboto abo 2000 ni pore wngkha na, 2002, 3, 4 rogo. Hwnkhe aphuru rogo ang abo kwrwi bwswk twlangkha saimanya. Kintu mo to tabuk CPM aphuru ADC bo CPM, rajyo bo CPM. Hwnkhe CPM bai borok mili rwlaimani abo to chwng sai mano bo kok ya. Tabuk abo jori land record jori thangwi nai naikha hwnkhe chini revenue department naikha khe abo manjaknai. Ar tei kaisa kok abo, abo bo tamo hai khe forest reserve hinwi twlangwi, forest reserve hinwi twlangwi abono hai khe occupied khai rakha sorkar. Main chini, aro to mone khai to dokhol khainai ase borok khe kwrwi. Chini moto dokhol khainai abo huk kwrwi phano rubber bagan kaisa bo twlang lai tongo. Moto uanama sinjak le. A phairok bo kwbangma chini borokni rubber bagan rok tam hwnjakma rok khwnakha ba nukha abo hai. Abo rok khe tabuk borok abo ni kunu yakni se tanai ya. Abo, abono twibo case khainai, abono twibo case khaijaknai. Sudu abo simi ya, nini o Kamraj Colony, mo agi Bastoli bisi tongmani. Tabuk nini o lama tei khe ayang je baki tongmani jaga. Abo joto pura Kamraj Colony abo tabuk borok Chichirmal or dai khibika. Aro ek poribar no dui poribar tongsi tabuk. Age wngya hwnphano ah jaga 20-30 poribar tongo. Aro ni borok wansa bai sekjakmani sekjakma kharmang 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 tabuk. Aro borok ek poribar tongsi. Tabuk je norok je sal kisa swkang je achuklaimani bisingtwi 20 tarikh o, 20 tarikh ni bising kaisa mamla khainai hinwi samarok. Aborok khe bwswk jora abo? Abo norok, norokni yago abo sok painai petition, jeta petition submit khaijakmani. Khaijakmani pore petition sok painai, petition sok pai khe nokno aro rwi rijaknai. Abo already tabuk court o draft wngwi nai ukil ni yago no. Fee ti rinai already abo wngjakno. A drafting maya kha. Khainai. Chance, tini rogo chance. Tini bai khe to salnwi. Tei sal bwswk rok oro achuknani norok uansuk khai khe bwswk achukna nangno? Salnwi to, salnwi ni abo kono abo kwrwi bile. Main kok hwnkhe to chini je prosasonik, main kok magistrate, district magistrate, bono overall o jaga naio, tai DCM, tai SDM, Bishalgarh. Borok chwngno ai written asas rwphaithung je o jaga kono land recovery khaijakya kho ba land demarcation khaijakya kho. Abo written rwthung ta ba naharya. Aphuru kok philung khaikha norok aphuru rosai nanai omo hai khe. Condition upor ta, depend on condition. Condition tabuk nokno chwng chini strategy je condition, abo tamo chwng nokno tabuk press o sai manya. Tamoni hwnmale chini condition o chwng nai tongo, bongni condition o chini condition o naiphuru, aphuru chwng joint press wngnai, DM tongnai, abo tongnai, aphuru borok bo kok sanai, chwng bo kok sanai. Oboni bisingtwi je norok tini borok kutung achukmani bisingtwi kwbangma borok saimaya rok ba phaimaya rok, borok no le tamo message? Na, mo to chwng mo kono andolon, rasta roko andolon, mo to peace demonstration o to aswk borok phaiyani bo dorkar kwrwi. Tamo khe borok swlaijak tongna nango hai se. Karon tini no jodi 1000 borok phai thangkha, tini oro khi kwbang thangkha na. A borok khana phai maliya, tai noi jon ang khe tongya ble. Borok to swlai, sitting demonstration khe borok 50 theke 100, abo changing tongna nango. Karon mo to long time ni strategy. Mo hai khe kono swnamjak da tong, tini o para, o borok khe khana o para ni borok. Specially chini Bisramganj area tongmani. Chwng srai srai tini ni o press media ni bisingtwi sana muchungo. Chwng Nogor Panchayat wngnani chwng birodita khaiya. Suja kok chwng Nogor Panchayat ni khilap ya. Nogor Panchayat khaithwng, chini kono objection kwrwi, but chini Bisramganj je elakani je gana gini je TTAADC elaka tongmani o jaga jomi rokno twiwi je Nogor Panchayat khaina naimani abo se chini main kebengmung, chwng belai kheno seleng phunukgo. Tamoni bagwi hwnkhe chwng jotono sai mano je Bisramganj Nogor Panchayat khaina thang hwnkhe je population nango, o population bong thani kwrwi. Aboni bagwi borok rono kosol khaiwi state government ni tei department ni hoite rono kosol khaiwi borok chini TTAADC ni kisu songkhok chini elaka tei jaga jomi nawi population aro phunugwi je Nogor Panchayat no tongmani je category milna tongmani, amo khe category milwi twlangwi borok Nogor Panchayat khainani chaitogwi tongo. But chwng Tiprasa, chwng thansa, chwng jeske phano o mohai je illegal bhabe chini TTAADC ni je ha tongmani, o hano chwng kuno dino rohor glak, chini jan tongsak chwng thwi nangkhe thwi rwnai. Aboni bagwi tini ni o media ni bisingtwi ang srai srai sana muchungo. Already omono twi ILPC hoite norok sai mankha na, ILPC hoite kaisa society khajak, o jaga theke case rwnani already final drafting wngjak, immediately 2-3 din ni bisingo no final wngwi thanai je a jaga case rwkhanai. Hwnkhe sana muchungo je chini TTAADC elakano twiwi kuno dino Nogor Panchayat khaimaya, abo constitution o srai srai swijak wngkha hwnkhe department hoite suru khai je prosason tongnai rok, je khomota twi tongnai rok, borok tamno uansugwi ba chini TTAADC ni hano khobwi borok Nogor Panchayat swnamna naikha. Chwng uansugo chwng abo totally illegal hai se, abo kuno dino wngwi manglak, aboni bagwi ILPC hoite tabuk case khaijaknai thangwi tongo, immediately o 3-4 days ni bisingo no case file wng thanai. Chwng saimano je khlaijaknai nai chokha mani to. Chwng miyani theke oro sit-in demonstration ni achuk laijak. Norok jotono saimano, chini Bisramganj area o tamo choli tong. Omo sara Tripura ni borok rokni knowledge o tongo. Tamni hwnkha hwnkhe chini ADC ni, bishes khe chini ADC ni hano borok, Rajya Sarkar je hanang pinang khe nawi segwi wngna naitongmani, a borokno kitingwi no chwng tini oro miyani theke khorang tisalai tonglaijao. Tabuksa jora norok bwswk je government prosason theke norok kuno mano mankha aswk? Chwng mankha hwnkhe to achugwi tongmani nangla khamu, response kaham mankha hwnkhe to chwng oro tini satung kwpra nok huk khibi chaya nwngya karwi chwng achugwi tongphainani nangya. Chwng tabuk tini sak jora, tabuk jora kunu government theke kunu kaham response mayani bagwino chwng tini oro hakhe achugwi ma tonglaio. Omo hai ta. Bwskangni salogo bahai uansuk borok je borok response mana ma rwani borok amo hai. Naidi, chwng toro chini elected MDC ni bini through twi chwng omo khai tongmani ba, omo to chini Tipra Motha party ni theke se chwng tabuk khai tongo. Hwnkha hwnkhe omono sana muchungo Tipra Motha party emon ekta party, omo o jaga onek discipline party. Chwng naiya directly kunu ekta violence wngthung rajyo o, kunu ekta santi obo bongo wngthung chwng naiya. Chwng naio peaceful ni bisingtwi chini je manthai sokthai tongma rok abo government khwnathung hinwi chwng naio. Tomungno amo o peaceful ni je andolon khaimani ba choba khaimani bai bo kaham response riya ba chwngno mokolo important riya hwnkha hwnkhe chwng baddo wngnai omo tei kotor choba o khorang tisanani bagwi.